prijatelja ovog grada, Dominika Tima. Žreb će uskoro da počne, Dominik će izvlačiti svoju sudbinu, pa ćemo da vidimo ko će s kim igrati. Number 24 will be wild card. Number 6 will be on line 17, Fabio Fognini. Number 8 will be Filip Krajinović. The upper section of the draw with all the lot of local heroes. Yeah. I'm just super happy to be back on court. I'm just pleased and happy to be here and to play my first comeback match on the ATP Tour in Belgrade. I'm really looking forward to play in front of a great crowd, my first round on Monday or Tuesday. Imamo čak, ako se ne varam, 6 tenisera u glavnom žrebu Serbia Opena i to je zaista jedna sjajna stvar, velika čast i eto, nadamo se stvarno vrhunskom tenisu.